Díomh cáride, éon crack. Fáilte go dtí Babhta a 7 de mo léirmheas an gcluiche idir Trí United agus Derry City. An uair dearnach, 5 Mé, dul go dtí Market's Cross an 2 Iuil 2023. An lá sin, bhuaigh Cork City 3 cúl in aghaidh nád. Tús na chéad leat, bhí sacr go maith. Léireoid rialathe ag Trí agus Derry go maith. Sa 6 nóiméad, cuic cinnúan do Derry. Seans ma Gaeilge ag Bannan. Sa 8 nóiméad, tóimíonn David an léireoid tar an spríoch. Bhí bhealéasach ag déanamh obair na capal. Tug sé teaspántas iontach, rinne sé buíocht na cosantóirí. Obair trí gan stad gan stanna sa chéad le. Deir na chéad le, trí nád, Derry nád. Sa 7 nóiméad is cuéigh ina dtíocht, teagan líam báis aghaidh. Bhí trí buail bás. Sa nóiméad seasca, cúl. Scóráil báis lena ceann ó cic cuinúin iontach. Derry cúl a bháin agus trí nád. Sa 3 nóiméad a 7, cúl. Scóráil Bannan. Cic cuinúin arís. Dúisigh a cosantóirí, dúisigh. Derry dá cúl agus trí nád. Sa 5 nóiméad a 7, cúl. Scóráil báis arís. Ó cic cuinúin arís. As ó díthe ile thógta. Dúisigh trí, dúisigh. Sa 8 nóiméad, cúl. Scóráil David. Cúil sé oibrithe ag trí. Trí cúl a bháin agus Derry cúl trí. Sa 5 nóiméad is 8, as ó cic fhuinós do Derry, scóráil báis. Bhí tuirseach trí. Trí cúl a bháin agus Derry cúl a 4. Sa 7 nóiméad is 8, scóráil Mullen. Cúl iontach do Derry. Trí cúl a bháin agus Derry cúl a 5. Deir na dara leat, trí cúl a bháin agus Derry cúl a 5. Na fearna, an fearn bhaile, Trí United. Banastóir, Tommy Barrett. Comhbhairde, Chambers. Cosantóirí, O'Connor, David Lynch. Imróir, Lorna Park. Murphy, Healy, Lynch, Healy, Conradh. Tussey, Wilson, Valéisiach. Na Cortóirí, Derry C. Banastóir, Tiernan Lynch. Comhbhairde, Maher, Cosantóirí. Boyce, Connolly, Todd. Imróir, Lorna Park. O'Reilly, Bannon, Diallo, Duffy, Ferguson. Tussey, White agus Dippo. Lake na Himra, Liam Boyce. Conradh na hÉireann an bloc ar fad agus ar nóigh Celtic.